Tapos, inventohan ko na lang. Ayan, diba? Kopyahin nyo na lang. Ano sunod? Tol yata. O, huli mo yun. Ah, ito. Switch yun, switch. Tapos, ganun. Ayan. Ay, pagkaganito pala. Pagkaganito, ganun. Ganun, diba? Tapos, tool na. Tol. Ayan. Tool. Tapos, basket. Lipat sa kabila. Ayan. Tapos, Yung pinagpatong mo na, hindi ko alam kung paano yung pinagpatong mo. agad na lang. Ayan, half speed, diba? Patong mo ganun. Tapos, kasi yung snatch. Kung kaya. Ayan. Pero ano, Derek ka dun. Snatch ganyan, di ba? Lipat mo dyan. Lipat mo dito. Tapos flip mo gano'n. Ay, flip mo gano'n. Tapos cut. Tapos snatch. Ayan, tapos ganyan. Tapos lipat. Ayan, diba ganyan. Tapos, yung gano'n. Cut. Ayan, tapos. Okay na. Okay na yun.